Cardok, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Kaprek ahavar asom thak thaksi Rongkhang constituency alongta United Victory and Prosperity Rally MIP kepamanpon. Nijangkar biang long lakha for Rongkhang constituency alongta kaprek ahavar asom thak thaksi United Victory and Prosperity Rally MIP pedupondu. Lakha pho Rongkhang MSC constituency long bison bemate BJP Rongkhang Mondol Committee atom benche pater piponsi a constituency tin along United Victory and Prosperity Rally pini Rongkhang arong pathua aklam alongta United Victory and Prosperity Rally ajaimek peman pondu labangso along India mate Bharat angkang along longpli state pen long thom anke Chhattisgarh Rajasthan lapen Madhya Pradesh BJP ke hai aning cheparong pon Bangso United Victory and Prosperity Rally amayalong Dr. Tuliram Rongkhang pen Rongkhang constituency arada phan lakhaun e pin pen MSC constituency Rongkhang aphan kapahai ponapot kachoro sitami pipajer pondu Bangso amayalong alohi sarpo aman pen seyam Dr. Tuliram Rongkhang MLA Rup Singh Teron Boithalangso MLA Vidya Singh Inglek Diphu MLA Dor Singh Ronghang, Mongol Singh Timung, MSC Het Singh Rongphar, MSC Abhijit Krolapen, Board Chairman Ward Commissioner Kedoan, Chitong Dunsi, Mailong RDCP Dundu. Bangso United Victory and Prosperity Rally Amai Along, Keong Duk, APHLC, ASDC Congress Asong Pen, Non Kedobom, Ruling Party Mate BJP Along, Chepa Ogdom Tanglu. Mayalong CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje ponke autonomous state mate hemprekta nitum tim karbi anglong atumsi wanji Orunodoi Awas Plus PM Kisan lapen kaprek scheme longbomlu nanglitum Rongkhang constituency arata lasonsi ration card kawe atumaphan pini penap kelong labji aphan MSC long anle humri damnon long et poputa CEM pen ningje pon lapen Ayushman Bharat card sitame aki joy pen sechilang long poputa lamthi tangdak pon Dongkamukam pen promes terang wothat langso pen hemari bongrum karbiang long news APSLC laso ini Unity Victory and Prosperity laso arat amai piano laso arat amai piano APSLC lakin Congress nana abang program satu dan दिन कर जंगल में भारतीय जनता पार्टी लोग नरेंद्र मोदी अफगान आंदोलन के लिए करने का वही निकला आरा इनकी अपने की बोलसे दोन आरोग्य था अब बुढ़िया राजेश का अलग ये बात है APSLC अपन कांग्रेस या मंडल कांग्रेस जुम्माई भी Jenglok dan Mondol Kongres Apindat PCC mana Primary Congress Committee kan Jenglok penan tu ini lah lasialan tingkatan di Ngapok pasal dah kasih along tina konsensi dan aku long long je ramat tu long nam join di bomba kaitan ku election juga kan onda put lepin nang join di pasal nang join di nang hega bang tiga karena long isu जो सी न्यूज़ टिकट पेन चिनी उलों ते ज़्यादा sayang dia itu बेटी kasi amai tami kidia kan te lake kacing ni lapen ke hai lapen sayang de klaim konjis asa amai sini kasi pilih kandidat Rongkhang konsensi long mission dia ke hai jepati konsen dan jol jiwan mission aku susi estimate kami kupon lah lapen kape rasai di fik langkat klaim konjis kasi kan siang bong penani si bandingkan dia mendak lah Rongkhang konsensi sia kaprek dek makin terong so all Assam Anganwadi worker team lah betul semua betul lagi all Assam ke lagi chief minister mana sir tujuan isi apa ini bagi dibong dia tak perlu bang dia tu ada bukan isi kalau longan lah slogan ke hanya sukarman biar lo kasih terso apa yang pemanggung maksudnya orang tu ini bagi lang cuma ada ke nong ko pinapilin dia at nang ipo kanya Ningkan hiniosu karlitang chesong terang langtok kejang pen ajok apran kedam. Matijong ni phai kripli arni lakhain korai si borjan constituency angkang
Dilai Police Station ke parlo apar hatoka arong Karli tang che song terang langtuk ke jangpen apran ke damnang Karli tang che song terang asar pi amen mir klar tok BP abang chiri bompen che theklong ledet ajok chiri tarlip si aminatum alang tok along si chelong ponlu lapen tong seko pen Dimapur Hospital an che ponlu bonta towar kimi mi pen ajok leder chet pen ajok doktor atum nang pachini dun achit he avelu pupen hem chiwan thulu lapen pherangke atum aphat hanglu ningduk alam nang che thandunlu kijun alang kavi pen ajok amina atum pen langtuk chihut ponlu bonta niphai kroi hini arni anarlo apor malom Karli tang che songterang abang sangtet cho endam juilu asar pi amen miklar tok BP asar bura amen porom terang ningduk alam nang che thandunlu Lasinon chari bom BJP a sorkar atum aphan choning ripon towar lapen kijon alang abang nang piason te non lapuson phophidet ta haiji pusi ningdok alam nang che thandunlu bukajan pen sarkuru be Karbianglong news Hello. Nilisu sitame ring ko lahai kawia joni pensi chutung pawar lo malah so phukuri long si jang lulo lapena usu men make chisong terang lapen nili lahai kidu kisu ngajoni pen masi nili je non puta yo pon melo sinale tu mustame anu se सरकार तुम तो ना केराब जी फार्मा के उनन की रिंग सीबा के ना ये लोग सोते रिंग दूसरों ते लसो सो चिठी दे जी के रिंग तो वार है लहाई के कसिक सागा जो नहीं पे मसी पुचुतु पोर पार मा आउ सुबंग पुने वेवेरो रोक मा जालू लो apa na men mangala anu song terang lo te song terang lo laso so ningkan kan bag dupo ningkan heni abe chon au subang ningkan heni artalo intela ko sonne sika chop kolong pop laso so mam laso subang ke la pulo jubom tampo ma pai sokero apai bang sokrot momo masih ala au subang ke pu wewero kata ma jang dulu tangte la bang so phana tumla jangder pen olai tun phil penang tum pini son medical lang songi pon sona claim lo ma dipupo Dimapur si pon Dimapur pon lo asilip ta nang penelo certificate pulone ko pilone anda cicini ne dalo ni tumda manghumang ram lo pa pon tong ri dalo la sijola halo yo hodak penang kilo dun bangke Dimapur kithi dam asilip nang lo dun lo Asa auso ko pune apa po apia phua bhalang no yoi ni lo ala towar ki pon ki dam ta siksak cher lo ta sinon bang ke yo lang ta kavia yoi ni lo hem rihidi sokerot puma apa tumlong yu dun bom lo apa tumlong yu dun ma apa ta sokerot chelang dan lo ama ko son ni la susu ko pia bha ko pai ke lang no lo ne amaring long bangke pukri long bangke jangan lulu amang ke la soka olai dam po ke ta theklong le dek lo he chiri dam lo lo ribom lo theklong le mangke dam jui lo amang ke ko son ni aphi bang pukri long lang thuma pukri long do kok lo amang ke au so ke aphi ka olai pen ta lang do lo lang ta puting do lo pu pini lo abang miteta pu berdun lo man ko son ni reng reda lo ma arut kame pu mondir chipon lo mondir pen ta hodak sivir long anda Dimapur sivir long anda chipon he asau dak tami un edel lo ko son ni bhaigo kilang no ajoy ni majula no nilis tuma ke bangke nang tikang bub lo la si aphi aphu tum han an tami nilita lam ni je thek se tami asing to ni kok Borsing Ronghang Mini Stadium along Khil Maharan Hawar ke hat LAC level competition angdung kiti ke pamanpon Matijong ni phai kri player ni Phuloni constituency ke parlo loring thepi Borsing Ronghang Mini Stadium along Khil Maharan Hawar ke hat LAC level competition ke pamanpon labang so sai ke dam tang Matijong ni phai kri ni pen pangcheng ponsi pinian arni angdung kiti mate pajut ponlo Lapen bang so along Hawar ke hat LAC angkang ke parlo kapre constituency pen wangsi football volleyball kabaddi pen cheng lo kapre ka son setame pathu pon mate chedan pon lo lapen bang so football ke pathu angdung ke tialong Pholoni constituency FC lapen Sochin Thenta constituency FC atumang bongsi chedan pon lo bonta Pholoni constituency FC atum ke thek thu par pika jok bol pom thom Pholoni constituency FC atuma phan PC chipa hai pondat lo lapen
Puloni constituency atuma bang bole pomansi chitu unchora jok rempondetlo lapen labang so khel maharan laki LAC level along ke haye tumput hot district level sitami pathu ponji lason thak si akang tu yang reng pathu pon thu bom helang pusi nang pachini dun lapen bang so along kaprek ke pathu along kachapate along ke haye bang phupang phia tuma phansitami nong e lapen ke hokalo pipa jerpon lapen bang so lihi sarpi amana pengpen kachatong dun laki social worker sangpi sabina teron pi lapen alihi amana pengpen kachatong dun laki Puloni lapen center municipal board chairman Moja Singh Ronghang Puloni BDC chairman Dhoniram Ronghang BJP Puloni Mondal president Noren B Puloni KCS John president Pranamson Rongphar Tarabasa Lems chairman Mongol B Puloni Lems chairman Bidya Singh Rongpi pencheng loke ongdong man peng kidukit heding adum chetong don si labang so sayelong RD pidun News atum apen karbiang lo phan kardom pajir lo kardom ini ladak khel mohoron borsing Ronghang arong ke pathu hatta LAC ke pathu ang deng itu lo ke pathu tarni lo la si penang anatum ke khela la pen ki hai ta dolo ke rem atum aphan sitame ningoi nang ne ki hai tum abang sita hai vek nang po la si pini ke pathu bang ke so cheng dhan ta pen Puloni so chen dhan ta ekta go la pen Puloni atum ke thom la si pini katu ka ve phan sitame nili ladak organizer atum la pen department atum aphan an sitame nilihin pen choro pajir lo la pen ladak khela kadu ka ve LAC troxy LAC sitame la pen department atum an sitame ke khela pen mane mesen pen ke pachun mesen pen ini nili na kilang don pen sita edingarong lo la pen kadu ka ve doan atum sita meningarong pen pachun pot nilihin pen an so se la ang songge dam atum sita padang ma ako la an so se ako aning papakarong tunai nilihin pen bang akhir jumi pidun lo ko an si nilihin lap